Şair Memet Niyaziy. Qırımnıñ çöl betinde, Azovnıñ bir çetinde, Şırın adlı bir köyde, belki cartı bir üyde babam doğan. Qıpçaqta oynay-caynay, ösken emiş, qartanay. Keten soqqan, şalırgen, şayarı künler körgen başıncavlıqman buğan. Qızlar, yaşlar quyaşlap, künden alğan savlıqnı tañ yerine uşay dep qullanğan alçaqlıqnı. Ton çabınıp qaçırgen, caş quşanıp at sürgen, tüye maça çekkenler, toylar cığıp ketkenler, toydan toyğa avuşıp, qaydayarğa qavuşıp, oñğarlıqqa dalğanlar, yasav zevqın alğanlar, soğuş bolsa davullar, şalğan, köyler, avullar tolğan erge cigitke, cürtnıñ cavu er itke güçlerin bildirgenler, köteklep sindirgenler. Şay bolsa da Qırımdan ot bastırıp şıqqanlar, tüşüne qala insan, neşün curttan şıqqanlar, neşün, neşün bıqqanlar taşlap o güzel yerni, ne bolıp tal bolğanlar, kim qorqutqan erlerni? Quşnı qorqutqan yuvacığı taşlatır, bir kişide bitse qan, canın otqa aşlatır. Quş, bek ince bir dalğa, qonıp duşmannı bekler, cüregi de lüpilder, alğa ölümni añğa. Biz şunlarmız, tışlarda curt qayğısı çekemiz, ilerki soğuşlarda curt dep ölürmekemiz. Ana şonday bir duşman, yeşil curtnı talağan, dayanalmay biraz can, tışqa şığıp cılağan. Biz quş tuvulmız, yaşlar, biz insanmız, curtdaşlar, biz qorqmazmız duşmandan, insan qorqmaz cılandan. Anaydan eşitken soñ, kördim curtımnı, suydım. Topraq qoqlap öpken kün, yazıq dep, candım, quydım. Köp zamanlar çalvardım, şo bizim halq cıyılmay, Qırımğa şay dep bardım, közyaşlarım tıyılmay.